Hello sopite ho, tunin leiset chunga twikol kidang Easter Island a 300 BC laija songa kisem milim chungchang thu ana seikhom kit u hite. Chule hiche channel a hi apatna nahile lungset tah in like, share, subscribe neina bolpeh in tin kahung tauve. KG 80 na gih asan dan jong inch 3 a sang toh kibang milim songa kigei hi, hiche twikol neocha sunga hi iti ana polut uva, ipi jeh a ana polut u ahidem? Pacific twikhanglen lailung lhanglam a chun Chile a pat kilometer 4000 gamla a twikol neo khat aumin, hichu Easter Island akitin ahi. Hiche twikol a cheng agam mite chu Rapa Nui akitin, songa kon milim semna lampanga thepna sangtah neimi ahiuvin ahi. Agam uva milim lentah tah songa kigei kitung ho chu tukhanga Moai statue tin iheuvin ahi. Mihem lim amelput jat chom choma kisem hin historian, archaeologist ho le conspiracy theory ho jeng jong alung u akidansah in ahi. Hiche island a hitobang milim kisem um hi khat le ani hilou, agoma 900 avalin, hitobanga milim len alim amelput jeng jong jat chom cheh a kisem hi kon asem a, ipi jeh a asem uva, itia ana sem u hintem? Hiche lah a lungdon aumna pipen chu iti atun uva, lim hijat bih beh hi iti ahin pohlhung u ahidem? Tuni nikhon kichen tah in ban neichan ana seikhom kit u hite. BC 300 a pat BC 800 kikah phat lai chun Polynesian mi themkhat twikhanglen a konga akitol jing lai chun ana gammang un, hiche island neo khat a hin ana lhung khauvin ahi. Hiche mite chu song kheng them mi ahiuvin, amaho chun volcano umna kom dunga song ngot lentah tah ho mangchan milim ahin gei pan tauvin ahi. Hiche volcano panga um song ho chu volcanic tuff tin jong akihen. Tuni chan geijin jong hiche song kikhetna mun a chun gal le tolin ahin lonkhum jeh u ham, ahilouleh amaho le amaho kah a boina aum jeh ham, milim kisem a kisem chailou kidalha tampi mu theijin aum nalaijin ahi. Record dungjui chun Moai statue hi agih dan ton 4 a pat ton 86 chan aphajouvin, asan dan feet 13 a pat 32 chan ahi. Milim kisem lah a alen pen chu agih dan huikong Boeing 737 toh akibangin, hibanga len le gih milim songa kisem ho chu akikhetna a pat mun chom gamla tah muna kipo a kitung ahi. Hiche song kikhen dan hi miching hon lungsuhtona jat chom chom aseijun, konkhat chun thing ngah lou mangcha a akai dan un aseijun, konkhat chun milim chu khao mangcha a akai ding uva ol ol a akhin thouvin aseijun ahi. Hitobanga thil thupi amang theilou asem jing laijun, kum 1600 kumin hiche twikol dalhan mun choma ana che tauvin ahi. Kum 1722 laijin European te hiche twikol a agalhun u chun mihem 15,000 lah a 3000 vel bep bou ana um tauvin, twikol chu athip chet jengin, songa kikheng milim kitung ho jong atamjo ana lhugam in, leijin ana khankhum gam tan ahi. Theory khat chun Rapa Nui mite chun island a thingphung um ho asong ho kaina ding le manchah dinga aphuchai ju hinte atiuvin, expert hon asei dan un thingphung ho akiphuchai jeh a island a gol le dai masang toh bang louva agam jong go cheh cheh a don ding tui hihen, anche lou hing hijongle aphatna ho abei jeh a mihem jong lhom cheh cheh hi dingin agingmo un ahi. Kum 1995 chun Easter Island chu UNESCO World Heritage Site in ana phongdoh tauvin ahi. Chule hiche island ve a hung mihem kum khat sung seh seh a lakh khat chunglam aphajouvin ahi. 2012 kum chun scientist phabep khat in khao mangchan mi tampin statue chu akai dingun ol ol in akhin un ahile ana success in ahi. Expert hon aseinauva Rapa Nui mite chun milim ho chu apu apateu jana vetsahna a ana sem u ahi atiuvin. Chujongle hiche Moai milim kisem a hi lhagao chenga hichu ahou jiu ahi. Achaina gei neihin ngaipeh jeh in, nachunga kipa thu kahin sei kit e. Kakipah e.